phambili silapha kwi-Independent Electoral Commission Result Operation Center apha ke ICC. Kanti ke njengoba sikuthembisile mphulaphula apha ekhaya namhlanje sinazo inkokheli ezisuka kumbutho i-Action SA apha ephondweni. Kanti ke phakathi kwethu namhlanje we have the Buffalo City Regional Secretary of Action SA, Michelle K, being accompanied by Osis Nongoma, is it Mtichana or Mlichana, Provincial Campaigns and Operations Manager. Good afternoon, ladies, and welcome to Icamakuredo. Good afternoon. Good afternoon. Well, today e-voting stations opened as early as 7 a.m. And then we have been witnessing lots of hiccups in many voting stations around the province. I just want, perhaps let me start with you, Michelle, just to check what is it that you experienced when voting stations were open today? Thank you so much. Overall, I think we saw that there were certainly a large turnout. We saw lots of voters coming out in numbers to vote, which is very, very exciting. So we're certainly looking forward to those results coming in later. But as voting stations were opening at 7 this morning, we noticed that a lot of our own party agents that are there to monitor the voting processes within the voting stations were being turned away by presiding officers. But we quickly sorted that out with the ISC, and then they gained access. And we also noticed that the queues were long and getting longer as the morning progressed, and the voting machines, the scanning devices, were not fully functional. So that's created a lot of delays in the process, with some long queues still in different areas in the province. So we're quite concerned about that. Okay, there are people who complained, saying that in some of voting stations, their names were not appearing, even though they registered to vote at that particular station, but still their names were not appearing. Did you receive such complaints from your members? Yes, we received a number of those kind of complaints. There were the Section 24A applications that people could do if they wanted to vote outside their voting station. And there seem to be a lot of challenges with that. When they arrive at the voting station, they're not on the voters' roll. And even people that have historically voted at the very same voting station were not found on the voters' roll in many cases. So wherever we received those reports, we quickly double-checked with ISC, and as far as possible, we did get people to cast their votes. We managed to resolve, but there are reports of lots of people being turned away, so we're quite concerned about that. And how is the IEC responding to those reports? They're trying to resolve it, but I feel there might have been some glitches with this new online system that they've had, because we see that people change their status online on the voting system, on the IEC system, and then when they arrive on the day, there's glitches. So they're trying to respond, but it's not fully there yet. We feel lots of people have missed out on their right to vote, so we are concerned. Thanks very much. That's Michelle K, Buffalo City Regional Secretary of Action SA. Kanti ke basesiya ke kubaphulaphula ikhulumi lethu lesintu sinaye nomama uNongoma Mtichana, Provincial Campaigns and Operations Manager we-Action SA. Sizambamba naye sive uba namhlanje beyi-Action SA ngaba mhlambe unyulo olu balibone njani. Mama masikwamkeni. Siyabulela msasazi. Ingaba yeyiphi imicelimngeni eninayo namhlanje okusukela oko kuvulwe izitishi zonyulo kweliphondo? Xa besivula i-party agents zethu kuye kwacaba kunzima ungena kuba kufuneka beze neform kunye neekopi ze-ID. Yenza ke ngoku loo nto into yoba ibe challenge ngoba ezilalini xa sele uphayana kunzima into yoba mawufumane i-photocopy, and indawo ezininzi namhlanje zivalile. So kodwa ke siya sathethathethana ne-IEC into yokuba mayizame ukuyilungisa le nto, because ezinye i-party agencies besezihleli ezitishini, so besingayiboni into yoba i-10 ezawujikiswa, because for the first 2 days ebesengenile esitishini. So asiyibonanga into yoba kutheni uzawufuneka aphinde wayofuna iphepha. Kodwa ke sithethile ne-IEC yazanye ulungiswa loo nto leyo, bathumela i-SMSs kuzo zonke i-presiding officers zabo into yoba mabazame uyiqwalasela le nto. Then ke by 10-11 bise noko abantu abaninzi bebesebengenile ngaphakathi ezitishini. Siyavuya kakhulu into yokuba sikwazile.
kodwa omnye umngeni esiphinde sawufumana into yokuba abantu bebebhalisile ngela xesha bekuthiwa makwenziwe i-registration, kodwa abantu futhi ke bangayenza online. Abantu bayithatha ke elo thuba futhi bazifumana iimpendulo nge-SMS ezithi hayi sifumene isicelo sakho usitshintshile isitishi. Kodwa xa bevuka namhlanje besiya esitishini abantu amagama abo awekho. Loo nto ke ibenza abantu batyhafe because bebesebezixelele into yokuba kaloku lilungo lelithu uyovota. So bebesezixelele into yokuba bayo-exercise ilungelo labo, ngoku it means abakwazanga uyenza loo nto leyo. Neematshini eziyana bezincedisa ukuba uqhubeke ukuvota ngokukhawuleza because ezazikena ziyakhawulezisa zikwazi into yokuba immediately iskene yakwazi uyiveza into yoba uvote phi, ungade nime kwiityhu ezininzi khange zikwazi usebenza. Andiyazi noba luxinzelelo into yokuba mhlawumbi bebebanintsi abantu, kodwa ke uvoto luyaqhubeka. Siyathemba abantu abazutyhafa because lixesha labo ngoku lokuba baphume bayo-exercise ii-rights zabo, bangajiki. Makungabi sajika ngoku umntu osesitishini, makanyamezele because uyawuphinde avote ngoku in 5 years time. You can imagine into yoba uba ngabe ulimisishile eli xesha uyawuphinda ulifumane nini na. Ndiyabulela. Right, kanye before ndikukhulule mama benzawutsho kanye ndadibona kushiyeke iiyure ezimbalwa into yoba zivala i-voting stations namhlanje. Benzawubuza umyalezo wakho wokugqibela kuba kusenokwenzeka kusekho abantu abahlele emakhayeni, kusekho abantu abazixeleleyo ukuthi abafuni ukuya bahambe uyovota. Mhlawumbi eli lithuba mhlawumbi kwezi yure data remaining before kubethe intsimbi yethoba, mhlawumbi wakhona umyalezo into enoyithetha as Action SA enodala lo usahlele ekhayeni ngoku okanye usasuka emsebenzini abaleke aye ku-voting station phambi kwazivala. Amazwi wakho okugqibela. Okay, umuntu ongekayi uyovota siyamcebisa into yoba makasondele kwisitishi esikufutshane kuye kuso berejistarishe kuso, because uba ngabe ubethe u-9 upha ngaphakathi uzawuathendwa kwesa sitishi, so awuvaleleki ngaphandle. Lithuba lakho eli lokuba u-exercise rights zakho. Asifuni uphinde sibone abantu abazawungayi uyokuvota kwale xa sekugqityiwe uvotwa kuphinde bekhalazela inkonzo, because lithuba lakho uyokhetha i-political party ocinga into yokuba inokukumela kwizidingo zethu zase-South Africa, service delivery. So uba ngaba uyanga uyovota ithetha ukuthi ke ngoku uzivalele wena elo thuba and awuyumanyelwa ke ngoku xa uphinda ukhala. So phakamani nihambe niyovota, izitishi zisavulile until 9 o'clock. Siyanicebisa thina abantu baka-Action SA into yokuba lilungelo lakho as umuntu wase-South Africa into yokuba